Audio Jungle. Cardon, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. Lahorijan check get along Meghalaya Ahor KR cartoon 550 Kenepon long. Matijongni Pankora Hini Arni Dilai Police Station ke Parlo, Lahorijan check get along Aron Ripen Kevan, Meghalaya Ahor KR cartoon 550 Ihum LP truck along pen Kenepdun long. Bangso Aron Ripen, Meghalaya Ahor KR Kevan Guwahati pen Imphol Ansike Ponjiapan Bor Iponlo, Bonta Lahorijan check get along Raikom Saikiatum Keton Kelang, Kirika Kuruk Asai, Pangching Pig Ajok, Raikom Saiki Arideng Chingnang Cheklu. Lapen labang so kaching nang check LP truck registration number S01PC 4897 pusi pangthekpon labang so ahor KR hithi along ador laki lakre pho andoi puta raikom sai khiatum pen thanpon truck katewar abang phu handyman aphan raikom sai khiatum neponlo aron re pen Meghalaya ahor KR aron ateng pen klempon si dilai raikom sai khiatum pen chepari dengpon bukajan pen sar kurube Karbi Anglong news পুলিশ আপোনাৰ তালাচী চকী তালাচী হেৰিত লাহোৰিজান একে মাৰ্কেট তাত মানে আপোনাৰ চেক কৰা হৈছিলে চেক কৰোঁতে আপোনাৰ এখন গাড়ী সন্দেহ হ'ল এখন গাড়ী ৰখাই পেলাই চেক কৰোঁতে তাৰ ওপৰত বেলেগ বস্তু আছিলে বিভিন্ন ৰকমৰ গুডছ আছিলে তাৰ তলত মেঘালয় সুৰা পোৱা গৈছে কিমান মান কাৰ্টুন পোৱা গৈছে মেঘালয় আপোনাৰ 550 কেছ মান পোৱা গৈছে 550 কেছ এটো কলোনিয়া পৰিকল্পনা কৰিছিলে এটো ইম্ফল মানে বাকি যিখিনি বস্তু আছে তাৰ যেটো চালান এটো ইম্ফললে আছে আৰু তেওঁলোকে 9 মাইল খানাপাৰা তাৰ পৰা লোড কৰিছিল লগত কাবাক আটক কৰিবলৈ সমস্যা নেকি ড্ৰাইভাৰ আৰু লগত এজন আছে দুজন আটক হৈছে ইয়া বজাৰ মূল্য কেন হ'ব বজাৰ মূল্য প্ৰায় 15 লাখ মান হ'ব Kheroni lakhahini rikang mihop ingtia rong puthot hem ing narkipri Pirthialong ke dodon mate reng etike ajat asai tami choklem chodam nangji epok aparman puma pen handicap mate akeng hong avi puboi phit sitami alang li hem aphanche matha pen dode sang se ke klem bon sitami kopai kelang no pen ajok mati jongni phai inkoyarni Kheroni Southern Range ke parlo lakhahini rikang mihop ingti arong hemari terang ahem ingnam aingnar arnikang sampor phai troxy apor malom ejon ingnam aingnar rang pen hem lapen sok puru pritekang etlo lapen sok mom troxy sitami chodetlo Lapen ke Karbi Anglong Mouse Council ke theki ding lapen foresai khiatum anaphanta choning rilo prabjin pen nangrap nang pajera sonte me parji pusi ke phovek ahem to natum pen choning report Kheroni pen sar honteron Karbi Anglong news Kang hom masih ingnara nang pipilab la masih angnara ijan bet ama apor bangke baji throk sira minit pho apor si andolo masih hem ridan ta bang nang pidata karen da bung thailo masih arong wek abang ke duinong rikam hom amar terang hem mari terang Forest atumben kopini kerap nang pi pu lam chak nang pi ma ni cingki dun long de telo la bang ke alom so bang lo la tu masih ni ta cingki dun long de telo masih non ni forest long alom so ta khobor kudi dam rai lang pusi Hanjang lang so hempu mukrang ador baratum ahin pen cepater pipon pen hempu arani karchupon Matijong ni phaing kora hiniar ni ada por phai serkep apor hanjang lang so hempu mukrang ador bar aro tum pen cepater pipon pen aning kan wanga son thak si pining le thot sitami hempu mukrang la pen rasinja phan thok jer ponlu Hanjang lang so angkang aphan chot kalisi Karbi Anglong angkang ta mephun me eji aphan si thok jer pon lola pen choklem me chodam me awora krem sai phunji aphan ta arnam arni aphan chipa me ponlu Labang so hempu mukrang lapen rasinja aphan karchupon mati ke thokkijer pon kurusar atom lake mohon teron kensing be longki teron lapen dhorom sing teron Lason si rat amai pipe do pon thusi labang so amai kachari pon chondro sing terang lapen mai ke pha alam the klardak pen ke pachini pon jiten terang lason si alohi atom amen lake kensing taro sardili terang dhorom sing teron longbi ingti sorat be pen chenglok ke thi kiding atom chetong nun si maya long rdpinun Maya long lam the kache than pon ke aron barim atum choklem chodam aron aputhak lapen an sose aron barim atum angbong kacherap kache to aputhak lapen an sose aron barim kepang tang pon thuji aputhak che than chimun pedopon Bukajam pen sar kurube Karbi Anglong news Pado kawe parbiara tuan mata lili hong ni wa dom lot hempu arani itu
kita lon pon ke penenga sengkan tor kali itu 1999 aning kan pensi talon bom bang bom lo ta juneng penana bang ke dari ta semet pet odun lo ta ben Karbi Anglong Autonomous Council la CM Dr. Tuliram Rohang Sar ta penang anang cerap dun lo EMCM atun an sita me ke theding dun cerap dun lo Karbi officer dun cerap dun lo kasih la so hempuarani ingde ingko ra ke thom an ke pleng lo peneng bang ke dak dolamara hawar long si talon pon lo kasih la so dolamara hawar long si tame Karbi anim methang anim itu manim te pangtang lo dang ku cingbai cingtai ti dak dolamara hawar amai dolamara rasingja asong dolamara reception committee lahai katto kaben itu dolamara arutin along itu apa aro mai tengti itu penangan krem cepaduk adil ding fluid pen dikul ni jotong maprang pen krem lo taso tengti krem cepaduk wong bang bom si pinian bangke taso arada mai pini ni yang deng ingkoi rai si ani tumi la pen pini la ni ya sayang dengan si pini kijut si sayang deng lo la si pini rada mai pida jut et lo rada mai pijut det pen api si tame ningbe lumkan amalin dolang pada kutame nitom isamjin pen pacun poni tun apot apan tidak local reception committee tom panda tuning ringo kasih laso empuarani along ni tom kita lawan pon nang kok kelalo Karbi hong hari methang anim kucing hon tektik abang situng do kasih laso anim abang ke Karbi jong si kai kang tim puji pulo tang de methang anim do vek tang ji puni tom kai ta thipian pot kasih laso anim bang ke bang long pen kerong bang long pen ke chu endun anim kali methang Karbi ha pusar pisar ha hempu mukrang pirasingja harlong bi welong bi atin penteng loksi piniar ni antawang bom lo kasih lintom penenga sengkanan ke hempuarani dak dolamara ha warlong antalon pon lo kasih lasuk ketalon pon along nang cerap tuntum pan an jadi tum curu lo lapen kibang jilang ani ditame moneng asengkan ban ditame ni tum kitik pon megdo peneng pen kitik pon koilo halaso kitik pon along bangke netum dak Rensing be ex-EM Karbi Anglong Autonomous Council pen pherang ke amai kang nipon. Nijang Karbi Anglong Heroni Firm IB along ex-EM Karbi Anglong Autonomous Council Rensing be pen pherang ke amai kang nipon. Labang so pherang ke amai kang nipon nang kok alam theki Indian Constitution Amendment claim that pen aphi kelong aja kongdo am Karbi Anglong Autonomous Council pen pache claim pon long lesi state government atum kachepa hem phudun abangki chok chela pen Indian Constitution arona tengkali laswa puthaksi Honorable Guwahati High Court along case pidam detlo. Lahai hui ajok puthot Karbi Anglong Autonomous Council along chewang thulong et nangji pusi Guwahati High Court ke jongdam PL number 17/2022 Central Government lapen State Government atum arkoini phai crystal cap anglong si puthot Guwahati High Court along laswalam thak chipi nangji. Phelang pi pensar hon teron Karbi Anglong News. Cheklo John Trok Sikya Brahini Town Committee along Sai Choklem Atum Aphan Salary Mati Bainong Ki Pipedet Ajok Aninggang Samsi Chepaklang Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Hamren Municipal Board Ahin Ben Cheklo John Trok Sikya Brahini Anlo Salary Mati Bainong Kelong Lipin Lasi Salary Kelong Japhan Kache Songpon Hamren Municipal Board along Klembang Phukedo an sitami aningkang samse hektik lo salary jongsi nang pipe pulotang te koson si sai ke klem thekbo koson si ehem eri kachopasai unpo Osumara phanta lokipa charli thekji along kisung hektik lo lapenon Christmas sitami nang kelelo nini ni thomvet lo lasi nang pivek nang popusi Autonomous Council aphan choning riponsi labangso protest ponlo Lapen poster ke tar asai sitami dengponlo salary nang pipetik ke Hamren Municipal Board atum an abangke office ke wangji sitami sai abangke cheklem klelo cheklo John Trok Sikya Brahini apharmanle nang pipe sita asabake nang pinang popusi Hamren Municipal Board Borbabu Monkramsa ahin pen Autonomous Council aphan choning ripedopon Hamren pen Borson tiso Karbi Anglong News Nili tu malong isung ke boy lai pustar pe bonalong sameni tum nang tuman hang he pin pe nang tum ke wang te ponang tum manta juru parpik lo lasi hok lo ni tum ke kachi song nang kok tala puson lo non pinian 72 months ni tum fan salary pipe lo hange ki pia bang Assam government lo ne Karbi Anglong ne ta clear cut kali
So actually kan itum ke semi government council under. Tapi council os origini tum pan dam tangan apa parti doh sampai pibom. Tasuk bantuan budget hang po budget ateng masih pi. Sanong ke dam tangan ingkan anlo. Town Development Fund pen council long doan sudah menitum pan hai pacini ne. Lapen ini tum IM tado council long sudah IM tum sudah menitum pan nitum masa department lo fubang chok ipin lah. Nasi nitum ke cisong nang kok ini tum ta ni sumardo lo popori nang kok episo isu dok. Sa 72 months ong si dorma long le pete kosan nang tum kado isum damat hai ikta me. Nasi nitum hai ka siksak pena jok si dharna dulo. Lapen CM sara hem masani tum ki dam tang media arnita memorda masih pilo ki dam tang media alam lo ke cuning alam lo pining lo song taksi patai tum cisong lo stani tum pan respon ene penon hajong ta meni tum pan asap sub area tangka ki pi pu pandong do stanon ta CM mo sara tebulong sidokok alandan itu pan release le hangke non son ke silam puda menang ngkan mi tanang le lo usomata non admission ki pinang Ipitulang popor lo, lapen ajak jakai kroy tum Krishna tum tado, orang tum kenon ke bordin pula, do itu cini hur lo. Sampai lang tum mesen pen, orang ningarong pen, orang tum bordin celebration lang tap klaim dulang le dalo. Pinian ke 22 tang lo, dan apa nanti nini lo kosan lo ke klaim lah. Nasi hak hak bang ke lang tum sampai mat hapen pen ini tum han, layak kisung ke boy, nang cini pen, nang ipija fan bori, ia fan lang tum han cun ripon lo. Lapen Karbiang long ke dam tang ke sirkep ke town committee ke sampai no hala town committee along tin sampai do dan yadim ta do koklo sampai la nitum pudunde sampai town committee ke seng bom ke tang staff tum hangala tum dorma pipedat pulutang te koson sigirengji lapen hala town committee ke seng da malam ta ni tum sini nte aku pudunja kam ta be nasi ni tum han la 72 months non pending pini non December Marsan lo namang ke wangi Marsan sampai la an pensiun itu manang ki pipen ni tum ta ni piso ni so ke pang reng pen kadu ko wenang le tum son ni tum ta reng dok reng ni nang dun long ji pansi nang tum media hoi pen Karbiang long siam sar fasa me chuning ri lo athi ni tum ke Assam government ala magar sikshidul alam to kok Assam government phani tum adai pi muwe lape Assam government tum le pi bu sam melang tum ta Karbiang long pensi alang tum ahla tum han demand pitu nangji sila anda ke claim kline chine patai lo Guwahati sampai dharna do la kadu ko wala samasor ta long Karbiang long sor ta thaklong sampai kadu ko tum tala so town committee staff tum dorm halong le bo mangani kindu ke jokta we pinian ta sila haya posini tum ke ning duklo la pene tum ke don pini ke la hamran town long sampai pustaring lo la pen jongsi la songbong ben thang da ni tu man birta ke meve pulutang tani tum ke office bon check po bon base da ingpu ang post tani tum ke duty claim telo lapen itum duty wang veri sitani tum duty claim kle lapsana si tum ching wai pon lo